Saib ces muab rhuav tag li no, phab ntsa tej muab rhuav tag, ces tos lawv cov zaum Hmoob zeb xwb. Hnub no no ces uas lawv yuav tuaj mus muab saum no rhuav thiab na, cov vuas no. Hnub no no ces lawv yuav rhuav cov vuas no, lawv yuav rhuav cov vuas no. Ces nag hnub peb twb muab rhuav phab ntsa tag lawm. Coj nej peb sawv daws mus xyuas saib cov Hmoob zeb seb zaum tau ntau lawm. Cov sis mas mas, cov uas sis moos, cov peb hu tias sis moos no mas tab sis kuv vov rau no deb kawg li lawm. Ces peb cov suab zeb ces nyob rau qhov ntawm no. Nyob ntawm no, luam tau ib pawg loj loj ntawm no, ces tau ib khuav rau hauv no, tau ib khuav rau hauv no ces no, tau ib khuav no, ces lub mais cas zom ces yog lub no, lub zom kuj tau ntau kawg thiab os. Ces tshuav ib co pob zeb, seb peb yuav nce mus saum no mus xyuas cov pob zeb cov uas lawv tsoo seb tau ntau lawm. Saib na, pob zeb ces tseem tshuav ntau ntau tiam sis lawv luam, twb luam tag puag pem qhov du du no los ntawm no, los no. Ces tseem tshuav cov no, tshuav cov no ces me ntsis tseem yuav zaum. Kuv lub tsev ces yog lub no ntag. Saib na, kuv ces nyob kiag ntawm no, nyob twb cuab ntawm no. Ntawm no ces qab ntug tiag tag rau puag tid. Tag kis no ces zoo li yuav ua tshav ntuj ces ntxoov ntxoo li. Ces tau mus, no ces ob tug zaum pob zeb ces pw ntawm no. Tau mas, rhuav ib qho ntawm koj thauj los hauv na. Tau mas, hais yus rhuav yus no mas. Koj ncav kws no koj no mas koj nyob li ntawd ces koj tshem qhov vaj ntawm koj ne. Rhuav qhov ntawd koj, koj mas tshem cov vuas ntawd, koj tswv yim tsam daim vuas ntawd tawg, daim vuas ntawd tawg, ces koj mam tsha kiag ntawm koj du du tso, los tso tim cov thwv cib, tim cov sis moos. Do los, los hmoov zeb tag li, zoj tsuag ces dawb tswb paug li nej pom ntawm no xwb. Ces lug tau ib khuav lawm, lug tau ib khuav, ces peb tias yog ib tshim ib mev no mas, ib mev lawm, ces tshuav cov tsis tau lug. Saib kuv lub tsev tes no yog lub no, ces kuv tseem yuav mus coj nej mus saib kuv lub neej seb txom nyem npaum li cas. Kuv lub tsev ces yog no, tshuav kiag kuv lawm xwb, tsis muaj dab tsi li lawm. Tsis muaj dab tsi li, tsuas yog tshuav kiag kuv lawm xwb lauj. Saib na, qhov chaw pw Ua lwm hnub lawv tuaj rhuav tsev ces kuv mus pw ces nyob tom no. Tab sis hauv nkuaj no ces tsis muaj dab tsi kiag li. Ob lub nkuaj tsis muaj dab tsi kiag li. Neej tsis tshuav kiag dab tsi li lawm. Tsheb los khaub khaub hlab li thiab. Tau cas lub nkuaj ntawm no ces kuv muab coj los rau, kuv muab los rau tib cov khoom xwb. Cov khoom no, tau cov khoom li xwb. Dhau thwv cib cov nkaig ces, cov thwv cib pob zeb puab ces nyob no. Ces kaj ntug lawv thiaj li thiaj cov no coj los mus xov kuv tsev tso.